Dewi, monggo. Mulai, mulai, mulai godain laki orang. Yang godain lakinya orang tuh ya sopo toh, Mak? Mak ngiri ya? Kalau ngiri boleh, tapi jangan lupa nyalain lampu sen. Naik motor kali ah. Ini. Assalamualaikum. Salam. Salam. Ah, ada apa, Pak? Duduk. Gimana? Mak mau nanya dong, Ismet kenapa jadi begitu ya? Kenapa begitu? Begitu gimana, Pok? Ismet sholat terus. Mak, kalau sholat terus mah bagus dong. Salahnya di mana? Kalau sholatnya normal, Mak, Mar juga ngerti. Tapi ini sholatnya terus-terusan, nggak berhenti-berhenti. Cuma segini dapat sedekahnya. Ini hitung-hitungan sama Allah namanya. Allah nggak pernah pelit kasih nikmat sama kita, Pak Haji. Dan ini bukan cuma buat kepentingan anak yatim, tapi untuk kepentingan mereka juga di akhirat nanti. Kang, kemana? Gak bisa gini, Ang. Urusan akhirat kok main-main. Wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Is, lu nggak dagang? Ismet, Bang Tommy. Iya, Ismet. Saya lagi mendekatkan diri sama Allah. Bagus itu, Met. Tapi... Bang Tommy jangan ganggu saya dong. Saya lagi khusyuk tahu. Nah, kios lu kagak lu buka? Janganlah kita pura-pura bahagia demi membahagiakan orang lain, Bang Tommy. Bujuk. Maksud lu apaan? Omongan lu rada anta. Ah, bodo amat. Gua sholat dulu. Pak Tur. Dewi, monggo. Mulai godain laki orang. Yang godain lakinya orang tuh ya sopo toh, Mak? Mak ngiri ya? Kalau ngiri boleh, tapi jangan lupa nyalain lampu sen. Naik motor kali ah. Ini loh, Mak, saya tuh baru mau minta pendapat sama Pak Tur. Souvenir pernikahan yang mana yang bagus untuk pernikahan saya nanti, Mak? Ya ilah lu. Ngapain lu harus minta pendapat laki gua? Tuh nikah lu, tau jadi tau kagak. Souvenir lu pikirin. Bener kiranya bahwa haters will be haters. Mak tuh seneng banget kalau ngelihat saya susah, susah kalau ngelihat saya seneng. Lu mah senengnya halu. Halu? Apa ya? Mak, nyuwun sewu. Saya ini sebenarnya ya kepingin berbagi rasa dengan emak. Tapi emak tuh kalau diajak ngomong nggak pernah enak, nggak pernah asik, selalu saja dimuati oleh energi negatif. Makanya saya lebih mau ngajak ngobrol ke Pak Tur. Selain terkoneksi, kita juga menjadi pasangan ngobrol yang enak dan cocok ya Pak Tur. Tucok, kata aja mau lu genit. Lu lagi cari perhatian sama laki gua. Apa? Pak Tur, nyuwun sewu, tuh kan emak semakin dipenuhi oleh energi negatif. Saya takutnya emak nanti lama-lama akan menjadi sesuatu. Lu kalau ngomong menjadi apa? Lu mau ngomong apa? Terusin. Mau ngomong apa lu? Ube, mungkin dia itu mau bertanya atau mungkin mau minta tolong. Ngapain nesu dhisik toh? Gitu. Bapak tahu nggak? Dia mah nanya cuman alasan. Dia emang seneng jelek-jelekin orang. Oh, jauh-jauh gitu loh. Udah, dia nggak usah ngomong. Iya Pak Tur, nggak usah ngomong. Mendingan Pak Tur tertawa aja. Begini. Mari gua lawan dia. Ngapa? Ora. Oh, demen sama Wiwi. Sono. Sono. Ora, aku wedi karo Wiwi. Sama wedine sama Bu E. Resep banget emang kalau digodain si Wiwi, pasti nimpalin. Sono. Di sini yang belum isi kotak dekat piring sedekah siapa? Angkat tangan! Lu semua pada nggak angkat tangan udah isi belum? Lu udah isi belum? Belum, Bang. Karena pendapatan saya hari ini sedikit. Kenapa nggak angkat tangan? Lu nggak mau kasih makan anak yatim? Lu semua nggak mau jadi teman Rasulullah di surga nanti? Mau, Bang. Sedekah! Yang lain juga. Jawab! Iya, Bang. Iya, Bang. Gua tunggu lu semua di warung Haji Boim. Lu semua harusnya lebih ngerti dari gua. Sedekah itu memperlancar rezeki. Urusan akhirat lu main-main. Assalamualaikum istriku cantik. Waalaikumsalam, Akang. Neng Sari ngalamun wae. Di mana warung rame? Alhamdulillah rame. Oh ya, Akang belum makan kan? Belum. Ya udah, Sari bikinin mie instan favorit Akang. Boleh atuh Neng, tapi mie instannya yang favorit Akang. Neng Sari tahu kan? Ya tahu atuh. Sebentar ya. Siap Neng. Yuk cari ngai. Iya bos, ada barang nih, tapi bukan HP. Stoknya lagi banyak. Barang apaan? Emas bos. Barang aku dulu, baru ada duit ya. Kalau itu bisa diatur bos, gampang. Ini duitnya gede bos. Bu Ani, Apa Is? Ismet Bu Ani. Apa? Bu Ani belum maafin Ismet. Gak ada yang perlu dimaafin. Kan saya udah bilang berkali-kali, kamu tuh gak salah apa-apa. Ismet udah minta sama Allah biar Bu Ani baik lagi, biar Bu Ani tambah yuhu lagi. Ampun, Bu Ani masih belum yuhu juga. Assalamualaikum, Tom. Waalaikumsalam. Apa nih, Rek? Alhamdulillah, sejak ngai tobat, rezeki ngai makin nambah. Itu sedikit buat amal, buat musola kita, Tung. Nanti kalau rezeki ngai makin banyak, ngai nyumbang lebih banyak lagi. Masya Allah, Reng, Reng. Alhamdulillah. Makasih banyak ya. Apa gue bilang? Lu nggak salah, Reng. Belajar agama sama gua. Benar kan apa kata gua? Kalau tobat kita benar, apa yang kita minta sama Allah pasti dikabulin. Sabar. Sabar, Reng. Gak usah dimasukin dalam hati. Orang-orang kayak kita yang sedang mendekatkan diri sama Allah, ujiannya banyak, godaannya banyak. Mungkin dia iri sama kesolehan kita. Sebentar ya. Bang Benat, alhamdulillah nih Bang. Ada sumbangan dari Koreng buat musola kita katanya. Terima kasih, Reng. Mudah-mudahan berkah. Amin. Sama-sama, Bang. Bang Tommy, Bang Apoy mana? Lalu datang-datang main nyocor aja lu. Salam dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah duduk. Bang Apoy lagi pergi. Emang lu ada perlu apa sama dia? Bang Apoy tadi suruh Ismet deketin Allah. Ismit udah sholat sama doa yang banyak. Terus kata Bang Apoy, Allah.